Marc chapter 15 and verse 39 is our text this morning. Marc 15 ac adnod 39. Pan welodd y canwriad a oedd yn sefyll gyferbyn ag ef, mae gyda gwaith felly y bu farw. Dywedodd yn wir, mab Duw oedd y dyn hwn. Wythnos diwetha, fe fuon ni'n edrych gyda'n gilydd ar hanes am gynwriad yng Nghapernaum yn danfon negeseuwyr at yr arglwydd Iesu Grist mwyn iddo fe ddod a'i achau i was oedd yn dost. Wel, dim iddo fe ddod, ond iddo fe ddweud y gair, a byddai was yn iach. Roeddwn ni'n ffeindio hynny yn Luc pennod 7, ac roedd dau beth roeddwn ni'n edrych arno ac yn ceisio pwysleisio y pryd hynny. Peth cyntaf, haeddiant, a'r ail beth, hyder. Ac roeddwn ni'n pwysleisio, does dim haeddiant gyda ni o gwbl. Does dim teilyngdod gyda ni o gwbl. Yr unig ffordd i ni gael haeddiant yw dibynnu, roi ein hyder, rhoi ein ffydd yn haeddiant yr arglwydd Iesu Grist. Roeddwn ni'n meddwl y byddai yn dda i ni heddi i droi at ganwriad arall yn y Testament Newydd. Mae'n syndod faint o gyfeiriadau sydd yn y Testament Newydd at ganwriaid. A mae yna o leia 5 ohonyn yn troi lan, falle fod hyd at 10 canwriad gwahanol yn y Testament Newydd. Ac mae nhw gyd, mwy neu lai, yn cael eu portreadu mewn golau ffafrio. Y canwriaid hyn. Mae rai ohonyn nhw'n cael eu enwi. Cornelius, Julius. 4 peth rydw i am wneud y bore yma wrth i ni edrych ar adnod ein testun. Y peth cyntaf fi am wneud yw siarad am gynwriaid. Jyst rhoi cefndir i chi cyffredinol am canwriaid. Yn ail, ni moyn edrych yn fwy penodol a nodi rai pethau am y canwriaid hyn, sydd yn adnod ein testun. Yn drydydd, ni moyn gweld beth yw'r athrawiaeth i ni'n gallu dysgu o'r canwriad hyn, a wedyn yn bedwerydd ni'n mynd i gymhwyso hynny i gyd i ni. Felly, y peth cyntaf, gyffredinol, beth ydyn ni'n gwybod am canwriaid, centurion yn Saesneg. Wy'n gwybod roeddwn ni'n siarad ychydig wythnos diwetha am danyn nhw, ond dwi ddim moyn rhoi ychydig mwy o wybodaeth i chi y bore yma. Chi gyd yn gwybod fod yr ymerodraeth Rufeinig yn enwog am ei byddin neu byddinoedd. Dyna un o'r resymau roedd Rufain wedi gwneud mor dda fel ymerodraeth oherwydd i byddinoedd. Roedd mwy nag un byddin gyda yr ymerodraeth. A gofal o byddin, byddai yn cadfridog, general yn Saesneg. Cadfridog byddai'n rheoli'r cyfan, y byddin llawn. Un o'r byddinoedd hyn. Meddylwch chi am Gladiator, fe oedd ar dechrau'r ffilm yn rheoli y fyddin, the armies of the north. Fe oedd y general, y
cadfridog fyna. O dan wedyn, o fewn y fyddin, bydde yna capteniaid. Wy'n anghofio'r gair Saesneg am capteniaid. Ond neif captains as tro, nid dyna'r gair. Falle daw yn ôl I fi. Roedden nhw'n reoli 1,000 o filwyr. O dan nhw, bydde'r canwriaid o fewn y fyddin. A fel wedson ni, canwriaid yn reoli 100 o filwyr. Mewn gwirionedd, mae'n debyg mai rhwng 60 a 80 fydde wedi bod gyda yn ei grŵp. Roedd y canwriaid yma wedi dod trwy'r fyddin. Hynny wedi gweithio ei ffordd I fyny. Yn wahanol i'r capteniaid, y generals, y capteniaid a'r cadfredigon, y generals, bydden nhw yn cael y swydd trwy I magwriaeth, trwy tras nhw. Doedden nhw ddim yn mynd I faes y gad fel y cyfryw. Roedden nhw jyst yn reoli beth oedd pawb yn gwneud. Ond fydde'r canwriaid ar faes y gad. Fydde'r canwriaid yn rhan o'r brwydro. A fel wedys I, fysyn nhw wedi gweithio I fyny o fod yn filwr cyffredin, ar sail I dewrder, ar sail I gallu, bydden nhw'n cael I dyrchafu I fod yn ganwriaid. Bydden nhw wedi cael rhywfaint o addysg, achos roedd rai bod nhw'n gallu darllen hefyd. Y canwriaid yma, darllen negeseuon, darllen yr ordos, mwyn pasio mlaen i'r milwyr. A fel wedys I, fydden nhw yn rhan o'r frwydr. Fydden nhw ar maes y gad. Felly roedd llawer o'r canwriaid yma yn cael I lladd yn brwydro. Felly byddwch chi'n disgwyl bod y canwriaid yma yn ddynion dew, caled, ac yn feistri, llym ar eu milwyr nhw hefyd. Roedd swyddi eraill gyda nhw, fel canwriaid, nid jyst ymladd. Bydden nhw hefyd yn cael y swyddi o ddiogelwch, edrych ar ôl pethau, edrych ar ôl pobl. A mae hwnna'n dod mewn I lyfr actau yn diwedd, pan mae Paul yn cael ei drosglwyddo I Gesar. Mae yna canwriad fyna yn cael y job, yn cael y swydd, cael y cyfrifoldeb o edrych ar ôl Paul, bod dim niwer yn dod iddo fe, a bod yn cael ei hefrwng yr holl ffordd I Rifau. Dyna'r peth cyntaf felly. Canwriaid yn gyffredinol. Nawr ail beth. Ydewch chi fod yn fwy manwl a edrych ar y canwriad hyn. Daethon ni ar draws canwriad wythnos diwethaf, oedd yn Capernaum. Dyma un arall nawr. Yr un oedd yn bresennol, adeg croeshoeliad Iesu Grist. Beth I ni'n gwybod am y dyn yma? Wel, roedd yna, yn y croeshoeliad. Yn fwy na hynny, fe oedd â chyfrifoldeb am y croeshoeliad. Wedys I bod swyddi eraill gyda nhw. Wel, dyma oedd I swydd e. I swydd e, y canwriad yma, oedd gyfrifol am ddienyddiad Iesu Grist ar ddau leidr. Dyna'i waith e, I gyfrifoldeb e oedd e. Roedd enw amdano fe, exactor mortis. Yr un oedd yn gyfrifol am y dienyddiad.
Fe oedd yn cyfarwyddo y dienyddiad, the execution. Oedd Pilate wedi dedfrydu bod yr arglwydd Iesu i farw, oedd y Pilate yn pasio ymlaen i'r canwriad. Reit, cymer i ffwrdd, the job di nawr yw delio gyda dyn hyn i ladd ar y groes. Ac felly, cyfrifoldeb hwn oedd hynny. Nawr, ni'n gwybod bod yna traddodiadau wedi datblygu o'r dyn yma, falle yn gywir, yn anghywir. Mae Hollywood wedi mynd yn y bach yn ddwl. Ni gyd yn meddwl am John Wayne, ydyn ni, gyda'i drol Americanaidd, and dweud, surely this man was the son of God. A ni'n gwybod am ffilms eraill, fel Richard Burton, and The Robe, ond mae hynny jyst yma bach mwy o fantasy, na dim byd arall. I ni'n trio gweld beth mae'r Beibl yn dweud am y dyn yma. So fe oedd yn reoli y farwolaeth, fe oedd yn reoli popeth oedd yn digwydd yng Ngholgotha. Oedd e wedi gwneud o'r blaen. Oedd e wedi gwneud ei ugeiniau o weithiau o'r blaen. Felly fe oedd yn edrych dros pethau, fe oedd yn goruchwilio y dienyddiad yma. Ac mae'r efengelwyr i gyd yn sôn yn crybwyll rhywbeth amdano fe. Falle Ioan yw'r un ni ddim cweit yn siŵr. Mae Ioan yn sôn am y milwyr yn dod mwyn torri coesau y bobl oedd ar y groes, achos roedden nhw moyn nhw farw yn gyflym, ond pan deithon nhw at Iesu, gwelson nhw bod e wedi marw'n barod, ac felly dyma un o'r milwyr yn rhoi picell i'w ystlys a dath dŵr a gwad mas. Falle y canwriad oedd hwnnw, gan taw fedd yn gyfrifol, ond dyn ni ddim yn hollol siŵr fyna. Gai nawr rannu ydych chi beth mae'r efengelwyr yn dweud am y canwriad yma. Marc i ddechrau, darllenson ni gyda fach, so Marc 15, let's look at verses 44 and 45. Chi'n cofio Joseph yn dod ar ôl Iesu farw i ofyn am gorff yr arglwydd. Ond mae Pilate yn rhyfeddu bod wedi marw, barod. A beth mae'n neud? 44, rhyfeddodd Pilate ei fod eisoes wedi marw a galwodd y canwriad. Y canwriad sy'n charge. Ac felly mae'n galw am y canwriad, a ydy e'n wedi bod wedi marw? Ydy, mae e'n wir bod e wedi marw ers maetyn. Ac wedi cael gwybod gan y canwriad. Rhoddodd ei gorff i Joseph. Fe felly oedd yn adrodd i Pilate. Oedd e'n gyfrifol am y dienyddiad, felly byddai fe'n mynd nôl at Pilate gyda dweud beth oedd wedi digwydd. Matthew 27. So Matthew 27, you don't have to turn to it, but Matthew 27 and verse 54. Now this is Matthew, what Matthew has to say about the centurion. Ond pan welodd y canwriad a rhai oedd gyda ef yn gwylio Iesu y daeargryn a'r cwbl oedd yn digwydd, daeth ofn mawr arnynt a dywedasant yn wir mab Duw oedd hwn. Diddorol, mae Matthew yn dweud, dim just y canwriad, ond rai o'r milwyr hefyd, pan oedd y daeargryn yn digwydd, nhw'n cael ofon mawr. Milwyr nhw. Ond maen nhw'n rhywbeth am hyn i gyd, a mae'n yna ofon arnyn nhw. Dyn caled yma, mae'n cael ofon. Ac mae e'n dweud, gyda rai o'r milwyr, yn wir mab Duw oedd hwn. So dyna beth mae Matthew yn dweud wrthyn ni. Marc
Wel, ni wedi darllen yr adnod achos dyma adnod ein testyn. Back in Marc 15:39. Pan welodd y canwriad a oedd yn sefyll gyferbyn ag ef, mae gyda gwaedd y felly fi farw, dywedodd yn wir mab Duw oedd y dyn hwn. Beth mae Marc yn ddiddorol iawn yn dweud yw, roedd y canwriad yn sefyll gyferbyn. Oedd yna, wel ni'n gwybod fe oedd in charge. Oedd e reit yna yn gweld beth oedd yn digwydd. A mae Marc yn ddiddorol yn dweud bod y ffaith bod Iesu wedi marw y ffordd nath e, wedi cael argraff arno fe. Mae gyda gwaith felly y bu farw. Oedd rhywbeth am y ffordd oedd Iesu wedi marw, am y ffordd bod e wedi gweiddi cyn marw. Oedd y canwriad wedi gweld pobl yn marw, yn gyfara pobl yn marw. Ond oedd rhywbeth am y ffordd oedd y dyn yma'n marw, bod e'n marw gyda gwaith. Fe wedodd e, yn wir mab Duw oedd y dyn hwn. Luc wedyn yn dweud hyn wrthyn ni. So Luke chapter 23 and verse 47. Ydw i'n iawn? Luke 23 and 47. Yeah. Luke 23 and 47. Pan welodd y canwriad yr hyn oedd wedi digwydd, mae e'n fwy fel cyffredinol. Pan mae'n jyst wedi gweld popeth sydd wedi digwydd. Dechreuodd ogoneddi Duw. Hwna'n ddiddorol. He started to praise God. Gan ddweud, yn wir, dyn cyfiawn oedd hwn. Matthew a Marc, mab Duw oedd hwn. Luc, dyn cyfiawn. Yn Saesneg yn credu, mae rai yn dweud righteous, mae rai yn dweud innocent. Righteous yw'r gorau, cyfiawn. Dyn cyfiawn oedd y dyn hwn. So mae rai bod y canwriad wedi dweud y ddau beth. Mae rai bod wedi dweud, roedd y dyn yma'n dyn cyfiawn, mab Duw oedd y dyn yma. Ac felly, y canwriad hyn, ffrindiau, fe welodd e, fe ofnodd e, fe ogoneddodd e, ac fe gyffesodd e o flaen pobl. Nawr yn drydydd, wedi bod yn aneddgar, beth yw'r athrawiaeth? Beth yw'r gwersi? I ni ddysgu o hyn, dyna pam ni'n edrych ar hyn. Ynddo fe? Mae hwn jyst yn cefndir i chi. So, be mynd i ni fod i cymryd o hyn? Sut mae hyn yn help i ni? Beth yw'r athrawiaeth? Wel, mae'n sawl athrawiaeth yn codi. Wrth gwrs, gael jyst nodi 3 gyda chi yn fer, cyn bod ni'n dod at y cymhwysiad i ni. Un wers, un athrawiaeth yw hyn. Mae gras, Duw, i weld yn y llefydd mwyaf annisgwyl ac yn y pobl mwyaf annisgwyl hefyd. Mae gras Duw i weld yn y llefydd a'r pobl mwyaf annisgwyl. Ble ni fan hyn? Ni wrth y croeshoeliad. Y lle ofnadw yma. Y lle gweithaf sydd wedi bod yn hanes y byd. Lle roedd Iesu Grist ar groes. Ac oedd yna dywyllwch llythrenol o amgylch fel petai yr greadigaeth a chywilydd o beth oedd yn digwydd. Felly mae'r haul yn cuddio ei hun am ychydig. Pethau ofnadw yn digwydd. Pobl yn cablu mab Duw. Pobl yn ei sport amdano fe. Pobl yn gwawdio fe. Ar ei ddewon wedi troi. Ar ei feinwyr wedi troi. Yn ei gablu ac yn ei wawdio fe. Verse 29 again. Roedd y rai oedd yn mynd heibio yn ei gablu ef, gan ysgwyd ei pennau a dweud, ti sydd am fwrw'r demli lawr, a'i hadeiladu mewn tridiaeth. Disgyn oedd i ar y groes, ac achub dy hun.
Ac eto, ffrindiau, yng nghanol hyn i gyd, mae rhyw rai yn newid. Mae rhyw rai yn gweld rhywbeth gwahanol. Mae rhyw rai yn dechrau cyffesu hyd yn oed yn hyn. A rai chi ddim yn disgwyl. Y cynwriad yma, y dyn caled yma, a dim cefndir ysbrydol gydag o gwbl. Yr un oedd ar job, yr un oedd yn goruchwylio y dienyddiad yma. Mae e'n newid, mae e'n cyffesu, fel un o'r lladron ar y groes. Nid bod Marc yn sôn am hynny'n Luc sydd yn sôn, ond mae'n dechrau newid hefyd. Ganol y tywyllwch yma, mae ffydd ac edifeirwch yn egino y mywydau rai ohonyn nhw. Dyw ar waith. Mae'n sgoffa ni ffrindiau fod dyw ar waith yn y llefydd mwyaf anisgwyl ac yn y pobl byddwn ni ddim yn disgwyl. Falle pobl byddwn ni'n meddwl bydden nhw byth yn cael ei achub. Bydden nhw byth yn dod i adnabod Duw. Mae Duw yn gallu gweithio yn ei bywyd nhw. Does neb yn rhy bell. Neb. Os mae Duw yn gallu achub cynwriad fel hyn, mae'n gallu achub unrhyw un. Yn ail wedyn, ni'n dysgu, ni'n gweld bod proffwydoliaeth Iesu Grist a proffwydoliaeth y Beibl yn dod yn wir fan hyn. Mae'r deyrnas yn dechrau lledaenu yn dydi. Mae rai sy'n tu fas i Israel yn dod. Os dyna beth oedd y cynwriad, nid i ddim oedd e. Rhyfeiniwr caled oedd e. Yn ei bydden nhw. A mae e'n dechrau dod yn agos. Fel wythnos diwetha, mae Iesu Grist yn dweud hynny am y cynwriad wythnos diwetha. Bod e ddim wedi gweld siwrd ffydd yn Israel ac yn y cynwriad yna. A mae hynny'n arwain Iesu Grist ymlaen i ddweud bod y rai yn mynd i ddod o'r cenhedloedd. Mae Israel yn mynd i fynd cael ei bwrw allan o'r deyrnas, ond mae rai o eithafoedd y ddaear yn mynd i dod i'r deyrnas yma. Y cenhedloedd. A maen nhw'n mynd i eistedd gydag Abraham ac Isaac a Jacob yn heyrnas nefoedd. Tra bod plant y deyrnas yn mynd i cael ei bwrw mas. A dyma fan hyn, yn yr hanes yma, yn Adnod ein Testun, ni'n gweld y cyntaf ar ôl Iesu farw. Y person cyntaf sy'n cyffesu mae Iesu Grist yw mab Duw. Pwy yw e? Cynwriad o'r cenhedloedd. Fe oedd y cyntaf. Mae mwy yn mynd i ddod. Llawer mwy yn mynd i ddod ar ddydd y Pentecost. Ond dyma ni'n cyntaf, rhyw fath o flaenffrwyth o'r bobl yma sydd yn mynd i ddod mewn. Y bobl a fi mor bell. Fi'n gallu meddwl am rhywun o mwy bell na fe, ond fe ddath e i mewn fan hyn. Oherwydd roedd Iesu Grist wedi proffwydo. Mae hyn yn mynd i ddigwydd. Mae pobl o bob wlad yn mynd i ddod i'r deyrnas. Ond trydydd, wers, ac olaf yn y pwynt yma. Ni'n gweld fan hyn beth yw ffydd. Sut mae ffydd yn amlygu i hun? A sut mae ffydd yn amlygu? Trwy proffes, trwy gyffes. Cyhoeddus. O'r hyn yw yr arglwydd Iesu Grist. Ni'n gweld ni'n dod nôl at hyn o hyd yn dydyn ni. Mae ffydd yw cyffesu Iesu Grist yn arglwydd, yn fab Duw.
Dwi'n ôl o hyd ac o hyd yn unig at y person hyn. Fel y canwriad wythnos diwethaf, oedd e'n gweld bod rhywbeth arbennig am Iesu Grist. Dwi ddim yn deilwng I ti ddod. Mae awdurdod arbennig yn ti. A mae'r canwriad yma hefyd yn dod i'r un lle mae'n goffi cyffesu o flaen pobl. Bod Iesu Grist yn fab Duw. Yr Iddewon ddim yn gweld yn ni. Roedd yr Iddewon dim ond yn gweld rhywun oedd yn cablu. Roedd yr Iddewon jyst yn gweld rhywun oedd yn meddwl I fod yn fab Duw. Dyna pam ni'n rhoi ar groes, achos mae'n cablu, mae'n dweud mae mab Duw yw e. Rhowch ei farwolaeth. A mae'r canwriad yn dod i'r pwynt lle mae'n dweud mae yn fab Duw. Mae'n cyffesu hynny o flaen pobl. Oedden nhw'n dweud I fod yn euog. Mae'r canwriad yn dweud mae'n ddi-euog. Gŵr cyfiawn. Mae'n ddiddorol yn dweud bod a lleidir ar y groes yn dod i'r pwynt yna lle maen nhw'n goffa cyffesu hyn. Dwi ddim wedi gwneud dim byd o'i le. Cofio'r lleidir yn dweud, I ni'n dioddef am ein beiau ni. I ni'n haeddu marw fan hyn, fydd y lleidir ar y groes. Ond hwn, ni wnaeth ddim o'i le. Mae'r dyn yma'n hollol ddiniwed, mae'n hollol gyfiawn. Canwriad yn dod i'r un lle hefyd. Ond yn fwy na hynny, mae'n dweud mae'n fab Duw. Doedd dim hyfforddiant diwynyddol yma, dim cefndir o gwbl. Mae wedi dod i'r pwynt yma. Mae rhywun wedi dweud, mae dyma yw pinnacle y Efengil Marc. Dyma'r pwynt uchaf yn yr Efengil. Dyma ble mae Marc moyn I ni cyrraedd y sylwi. Os chi'n mynd nôl i'r benod gyntaf, a'r adnod gyntaf, chi'n darllen hyn. Dechrau Efengil Iesu Grist, mab Duw. Mae Marc moyn I ni weld trwy lyfrau. Mae Iesu Grist yw mab Duw. Mae moyn I ni weld hynny. Dyna'i pwyntau yn ysgrifennu y llyfr yma. A dyma nawr Iesu Grist yn marw. A'r peth cyntaf mae rhywun yn dweud, unwaith mae wedi marw, canwriad yn dweud, yn wir mab Duw, oedd y dyn hwn. Ffydd yw cyffesu, ffrindiau. Ffydd yw dweud wrth pobl. Chi'n credu? Mae Iesu Grist yw mab Duw. Mae yw'r un cyfiawn. Mae fe yw'r gweredwr. Gai roi dwy adnod I chi cyn bod ni'n gorffen gyda'r cymhwysiad I ni bore yma. Romans 10 and verses 9 to 10. Geiriau Apostol Paul. Romans 10 verse 9. Os cyffesu Iesu yn arglwydd ath enain, chredu yn dy galon fod Duw wedi ei gyfodi ef oddi wrth y meirw, caid a chi. Oherwydd credu ar galon sy'n esgyn ar gyfiawnder a chyffesu ar genau sy'n esgor ar iachawdwriaeth. Mae Paul yn dweud fyna. Dyma beth yw ffydd sydd yn achub chi. Cyffesu Iesu Grist. I dechrau eich calon, ond mae'n bond o ddod i'ch genau chi hefyd. Byddwch chi'n dweud, byddwch chi'n ffili stopio, fel y dyn yma, fel y lleidir. Byddwch chi'n cyffesu wrth bobl. Mae Iesu Grist yw yr arglwydd. Wedyn nôl at geiriau'r arglwydd I hun. Matthew 10 and verse 32. Matthew 10 and verse 32. Pwy bynnag fydd yn fy arddel I ger bron eraill, byddai fynnau hefyd yn ei harddel hwy ger bron fy nhad ar hwn sydd yn y nefoedd. Arddel gair arall mewn cyffesu.
Pwy bynnag sydd yn siarad amdana i, pwy bynnag sydd yn dweud wrth bobl eraill, hon yw fy arglwydd i, hon yw fy ngwared, byddai'n i arddel nhw o flaen fy nhad. Ond mae'n mynd ymlaen. Ond pwy bynnag sydd yn fy ngwadu i, ger bron eraill, byddai fyna i hefyd yn ei gwadu hwy, ger bron fy nhad, yr hwn sydd yn nefoedd. Dyna'r gwersi, ffrindiau. Pedwerydd ac yn olaf, a dref fod yn gyflym ar y pwynt hyn. Ond dyma'r pwynt pwysig, yn dweud. Dyma'r peth, i ni. Beth ydyn ni'n cymryd o hyn, cyn bod ni'n mynd adre? Beth yw'r cymwysiau o hyn i gyd? Beth yw'r gwers i ni? Beth mae Duw moyn i chi wneud gyda hyn? Wel, jyst yn syml iawn yw'r neges, ffrindiau. Galwad i ni gyd. I gredu, galwad i ni gyd. I gyffesu Iesu Grist yn arglwydd, Iesu Grist yn gyfiawn, Iesu Grist yn fab Duw, Iesu Grist yn waredwr i ni. I gyffesu i bobl. Dweud y geiriau wrth gwrs. Mae Iesu Grist yn arglwydd, mae Iesu Grist yn fab Duw. Ni'n gallu dweud hwnna, dyn ni? A dyw e'n rili golygu dim byd. Mae nhw'n gallu dweud y geiriau. Mae'r demoniaid yn gallu dweud y geiriau. Mae nhw yn. Mae'r cythreiliaid, ni wedi gweld o'r blaen. Mae'r cythreiliaid yn dweud, ti yw mab Duw. Ond does dim ffydd gyda'r cythreiliaid. Ddim jyst dweud bod Iesu Grist yn Dduw sydd yn hachub ni. Mae rhaid ni gael yn calon ni fel y Paul yn dweud. Mae'n dechrau yn y galon. Mae rhaid chi fod yn convinced. Mae rhaid chi fod yn argoeddedig. Bod e'n arglwydd. Bod e'n fab Duw. Nad oes neb yn debyg iddo fe. Ond, bydd e ddim yn aros yn y galon. Mae'n gorfod dod mas. Mae'n gorfod amlygu i hun. Ac os dwi ddim ar beth yn bod. Ni'n gallu dweud, mae Iesu Grist yn fab Duw, mae Iesu Grist yn waredwr, mae Iesu Grist yn arglwydd, ond dal mynd i uffern, dwi'n dweud. Ni'n gallu dweud, Iesu, rwy ti'n ddigon, ond ni dal yn mynd i uffern, achos ni ddim rili credu e. Mae rhaid i fe fod yn ein calon ni. A mae'n cyffes ni yn ddidwyll. Felly, dechrau yn y galon, ond beth aros yn y galon. Wastod amlygu hi yn ein genau ni hefyd. Yn cofio, ffrindiau, Cristnogion y ganrif gyntaf. Roedden nhw'n dal y Cristnogion cyntaf. Ac roedden nhw'n dweud wrthyn nhw, rhaid, dwedwch, mae Cesar yw'r arglwydd. A chi'n gwybod beth yn digwydd i nhw os nhw ddim. Oedd y Cristnogion cynnar yna, yn bod o'n sefyll, a dweud, na, ni ddim yn gallu dweud, mae Cesar yw'r arglwydd. Iesu Grist yw'r arglwydd. Iesu Grist yw'r arglwydd ni. Reit, off â chi i'r llewod. Off â chi cael eich ti yn yddiw. Dyna beth i gwyddoedd iddyn nhw. Yn cofio, wedi dweud o blaen, chi'n gwybod y stori am Polycarp. Polycarp yn cael ei alw yn esgob Smyrna. Doedd ddim yn esgob fel i'n meddwl yn esgob. Ond roedd yn bregethwr yn Smyrna. Oedd yn ddisgybl i Ioan. Ac roedd yn byw yn y diwedd y ganrif gyntaf mewn i'r ail ganrif, Polycarp. Ac roedd yn hen ŵr, 86. Ac maen nhw'n dal Polycarp. Ac mae'r llywodraethwr yn taflu i'r arena, ond yn cael cydymdeimlad â fe, achos mae'r hen ddyn yn 86 bron yn mynd i gael ei losgi. A mae'n dweud wrtho fe, come on Polycarp, just dweud, mae Cesar yw'r arglwydd. A gwada mae Iesu Grist yw yr arglwydd. Mae chi'n cofio ei ateb enwog e. 86 o flynyddoedd. Rydw i wedi ei wasanaethu. Ac ni wnaeth ddrwg am ei un tro. 86 years I have served him, and he has never done me any wrong. A fe laddwyd e
am ei gyffesu, am sefyll dros i arglwydd. Dyma'r sialens i chi ac i fi wrth i fi ddod i ben. Os y ni yna, os o'ch chi yna, os o'ch chi'n un o'r bobl yna, bydde'r ffydd, bydde'r cyffes yna gyda chi na. Dwi ddim mynd i arddel Cesar. Mewn ffordd ni yn fe nawr yn ni. Chyfo, mae'n digon o, nid Cesar, ond mae'n digon o ddiwiau eraill. A mae'n dipyn o beth i sefyll ac i ddweud na. Ydw i'n derbyn ac yn arddel enw Iesu Grist. A mae yna Gristnogi wrth gwrs yn y byd yn 2026. Dim yn Nghymru, ond mae'n digon o lefydd yn y byd lle os ych chi yn cyffesu, chi'n mynd i fod mewn trwbl. Colli'ch bywyd efallai. Petai chi na, ffrindiau? Ydych chi'n colli'ch bywyd? Achos, mae'r ffydd yma ydych chi. Ffydd sydd yn cyffesu. Iesu Grist yn arglwydd. Cofio beth mae Paul yn dweud ar ddiwedd ei fywyd 2 Timothy 1 and verse 12. Eto, ai dyma beth yw ein ffydd ni heddi. Dyma reswm yn wir fy mod yn dioddef yn awr. Oedd Paul fel Polycarp yn dioddef roedd e mewn carchar. Ond nid oes arnaf gywilydd. O blegyd, mi a hwn i bwy y credais. Ac yma yn gwbl ddiogel gennyf, a'i fod ef yn abl i gadw yn ddiogel i dy dydd hwnnw yr hynna am ddiredais yw ofal. Amen. Cant 53, 153. Pere byd ni'n diw, ni welodd dair na neb, does un creadur byw, cymherir i ddoef. Cyflawnder mawr o ras di drai, sydd yn ddobythol yn parhau.